Ütehasardanan efirge Respublika sanunlara studiyaga Tatyana Filippova. Mangnay oyur bahardan umullarıga tuhulanmat briefini körörgenler abıt. Bugün Respublika dünen biyon bahar barın belitibit. İti bahardar tın 15 bahar numara orahı cabıt. Bu bahardar gattı 112 kihüleli hüccer 116 texnika. Sukka hiver lokalizasyonu 4 baharga bildirdibit. 16 baharı likvidasyalı atıbıt. Bu bahardarı körüge jön bırakıtıgar 9 vertolyot ülülete. Bahardar 9 soru yolu umur orulla hıncalar olku duktatta. Usmaya, Çorapçı, Usaldan, Gornay, Bülü, Nurba, Nam, Onna, Amalu sırgar. Nehirinak bunlarga ekonomika obyektlergar bahar kuttalı oğun belitibit. Oyur bahardarınan briefini gördüğüt salgı bıçaskı taksar sonunlar. Кин корат отут түт осколатыгар коронавирусунан 10 атымлыян жаңнан ылжы элбегенен үрнәчләр булкас көрүгүнен билини ылалар. Оттон 19 кыга үгез болбут халыбынан үрнәр. Бутугунан Жокускай кораттагы үрәк салалтатын саячыта Алексей Семенов ихтинерде. Оттон 17 номерде оскола бүтүнү ырактан олорон үрәккә көһөрден социальный системгә таргаммыт ихтинерине саячы оруна суктен билетәте. Онна аспытын делага коронавирусунан 2 класс, бу күннәргә Урвинан 6 класс дистанционда үрәк Kaç bütün çapçılata. Adıttar oluksu ibut körüngünen üyereği ıda olur olur. Doydu üyerek kavana Naukağa Ministeristi bete Rasiya ürdük üyereklerin kıhatın pandemiyenin sibesten Iraktan üyerekka köhörü bulan nabat. Bu tohunan ministeri solbuyacı Dimitri Afanasyev ihtinlerde. Kine barı ürdük üyerek kıhalara bu sılga uçnay körüngünen üyereğine ihtiyaçtırın etti. Bilingite üyerek atenge sağlamıtın ırı ulağanlık köyce eligin günahsın balahınyanı ketillerin belede edi. Otton erde ministeristi ve vakcina ılbata ustucu onları tastan üyerekka köhörür tohunan sübelebide. Gelin minister Valeri Falkov barı Ürdük öğrektirilgelerin bığını ılbıttarı, onı ılbataqtarı tən bırabıdan xaçı yargınır bıda. Көнгө кемге жон тумуулур жаңныр олеген поликлиникаларга грипп ырытын утары бүгүн беренерлер. Ордук оголорго болгомдон ураллар. Бири делегим Екатерина Мосова кепсир. 3 састах Сыргыл Олчан Бысарсерде оен турат, 7-нен 8 битнен бастыгы нөмердеги поликлиника оос нуспатыга келбиттер. Сыргыл ыл ортогото 3 саан туолан уяңы барар күнүн жылын кетеер. Ondan kini iyette bar suak gündü keskillerger, vitaminleri iherden durubiyaların bağır götür, össe canktan tumuttan karıstır bığını, iye kiyi emiye utarbat. Lasneşkayt sakıvarık tahbıt, ühün tolla, lihin sakıvarar bu, medismatır bıt naha cıvıt. Ötenge bit, oğlarım hanga celiktir. İtirayrı kallan tımlayan bilgin onlar uluhan kiyi sıya kaltı tuttaran tumulur canlıır turuga hağırar. Olin grip gırını utarı bığını diyeri manlık bığık kemge ulam kengir. Respublika dünen 500 avuan tığınçı kiyi vakcina ılıqtaq diyen turumlanar. Mantan 1-2 tığınçı da oğa boğalar. Gribi utarı basıqa prevkanı olara sırgitinden poliklinika alıqtın sep. Bu ulağına gribi utarı ulu prevka. Барнималардан самый тоглахтар болар. Кинулана грипп осложнениялардан карыстыр. Грипп вируга сыстыбатын ден Жокускай басты күнүмөрдө поликлиникатын эмчиттери оймакка аспыт недереттен уколу берен эреллер сүрбө тынчтан такса огол ыктага сабагаланар болгана жаңтан караны неманы билингиде балтыра тынчыта Сергеевич. Грипп тары вакцинаны сарсерде 9 частан кие 5 частка дери береллер, манна 6 ыдырыттан 10 агастырга дери оголор ылалдар. Олуха терапевттер эрде суруттаран оголорун кытта келеллер. Оғыларғы Ультрик Сквадры дейін бұғы әме ананар 6 айдарыттан үстергер дейірі састақ қырашанларғам дозы аңарын 2 керчікке ара-аран береллер. Олата бастан ұлбыттырын кәніне 4 недейлі болан бұран 2-хін келелілер. Температура түр мәрі дейбіт, аң бастан. Оны овши состоянларын көріпіт. Аллергичный олар бар болыр прививкаға. Ол оғылары ұлбаттар күрінің белокқа аллергиялақа олар ұлбаттар. Иммунитет 2 неделіктен 1 ғырлы бәғір күр, ортатынан хүрбе 1 күн. Жыл қонық ұпсытығар оғаймағы жаң жағақ жалта астын ден әмчеттер түбігірелдер, иненгінан біліңі тұрғынан 2 тұғынша оғы грипп ұтары бұғыны берділер. Оны тағынан ағыс тұғынша ұлыған кейі ұлынам.
Екатерина Мосова, Артем Алексеев, Чекускай. Сахасригер бибар ытыларгар барыта белем болла. Кин бибардыр хамыгыя пандемия кемигер куаластағыны ытарга, чолан санитарнай мерені тутуғыға сүрін болғымтыны урар. Ол күрдік қаз бірді бибарда ачыға маска, берчекке, тухунан ручка берілеға. Участықтыққа кириге температураны бербіркелектере санитайзер бар болуға. Оны тенге мостаға социальный арты белетір сурағыныры тартылар. Білінгі тұрғынан участықтағы территориятағы онна кин бибардыр хамыгыялар челенлерін хетті 11 Бергена вакциналанмыт. Болары турар бұбарға медицинере өттінен болбаққа, докумон әме барда дженке болар мәктеренер. Покровская нюрба кураттар тупсаға егені терейге анаан білімне бит барайықтыра бүтін Россиятағы конкурска иннеке көңгі тағыста. Онон уопсастыбаннай егені тупсарыға бейхен немелуені тұтуқтыра. Ол үбінен нюрба куратыгар бүлі үріс кытылын тупсарықтыра Покровскайға бульварон оруқтыра. Барайықтыра иктігінші сүрбекке, онна сүрбеуі сылларға олоққа кирега. Белетір болаққа конкурс дойду президентін жағалынан иктігінші онағы сылтан ұдылар. Манна анан федеральный қағынаттан 10 миллиард салковай көрілі бүт. Иктігінші сүрбет үйет сылгадері 5-6-10 барайығынан сәтті онағыз регионға тупсарар сайынырар үлі бұланынар. Жакускайга республика үйінер көліне тұз сыллақ пондатын, оны бүтін Россиятағы кеңінік білдіби туту инвестиционы фирматын салай ачылара. Бірге үлелехи докумонығар илі баттастылар. Ол итінен Жакускайга 2-ші сүрбе 5 сыл атыржа қая бүтір дері, 2-ші гектар 400 квадратный метре енне әксірге үйінер көліне парката ден улахан әбейек тұтылуға. Бірайық республика Илдархана Айсе Николаев сұрудағынан. Үйінер көліне өй саннам, дұқобынай, оны әтқан өтінен түгірік сылтуқар Эби Сайдаргар Ананар. Цифровой технология, предпринимательство жалаларгар, уанада атын қайысқаларга. Итчат Джон Сайддан хүрбе бирисуе ирдебилигер толору белемнеақ болуқтыра. Оны сергеманна куара толуқты оқтора, уаны ғылжыттара келен сынян иқтыра. Эбиек бірайыгын оңыруға 2019 сылға ытылыбыт конкурс түмігінен Атриум Восток Плюс ден консорциум болбуда. Онтон юбилейхін чағын алар оса акционерный компания ойынар. Білген болғаны бігі бастығы түмігі түмігінен Проектаһын түмүктә әйтә бит. Ол күрдөк госипетиз түмүгүнән проектка сынатып осы 1,5 миллиард кәренгә салкып айдак булды. Маны бүләһенең аксындырусы компания сыллата ыйтар үнер көлүнәгә үбүн бүгеннән килегә. Осы тутар бол жоқ ген 2-нче хүбе 1 елдан 2-нче хүбе 5 елга дире бүгелендә. Экология министерісті бәті бұлқа қатылан сәребей бірақ сұйытырын иғдіндірер. Манна қотығы жикай таба оны кейс керсі бәт. Жағал балағын айын 15 күнігер хасырды ончасқа министерісті официальный сайтының бұға ұйтылар. Сәребей бірақ сұйкенеттен бір қонығынан протокол толырулар сайтқа тағарылар. Көйбіттар балағын айын 16 күніттен ғос ұслуген өңе сайыбылайыныларын сұруялар, оны көңілі ұлыларын күне жыла береметі местеті ұйылар. Агростартап күрәккенне аны же керген фирмата ден федеральный программанан граны бериге талар конкурс бола турар. Бу күннерге Жакускайга ты хайсыбатын министерсибетин жетигер көмүскәһин сагланна. Же керген фирмата конкурска барыта 33 кихе кыттар. Опсая 4-дүн 4 сайбылыны кирбет, олортон 11 кихне документу толуруга берәдик ирдебилгер сөп түбеспетинен аккас табыттар. Кыйлактар конкурс түмүгүнен 15 миллион солкубайга дере грантылыктар. Үлі қағайысты ба қайыс қатыттан тұтылықтақ, опсая 175 миллион сылқобай көрілер. Үлі көрдіңір әдері жоңы аннан карьера траекторията ден иккес республикатағы онлайн жарбанға ғытылар. Ты қағайысты батын министерісті бәтті жарбанға күттілақтыргар ты қағайысты бата бұлаққаны тәрейен қамна туық үлі месете барын қамнаға төхөттін әдері специалистерге көрілер үс өріттәғ доғы бары онада атыны кәпсеға. Барта бейін ағыз тәрілтеттен ағуантан тақса вакансия кетті. Оқшыт Степанидар Тахинова төрәбіт күнігер Киремілге зазаслуги перетатечествам ден маңнаги степеннәк орджан мәтәлінен нағарадалына. Кененін ойду президенті Владимир Путин әғірділі әті, оттон сударысыванай нағарады президент жағалынан Токиоға болбыт паралимпийскай ойнуларға сетихейтін спорт садытығар улахан кылатын, қалбаң набат, биге саналағын, күйігі тұрурымы цылығар жулуырын ехін берілер. Аспыт күн Владимир Путин паралимпиада күхіл көміс мәтәлін қағайтырын кітті әмей көрісті. Кенелерге бачуат
оону догордогу оржанын туттартаата. Эрде ихтиннерен тураллар паралимпиадага бастабыттар түөт мөлүүнү туталлар. Иккис месте болбуттар иккен ар мөлүүнү, онтон үхүстэбиттер мөлүүн хеттиү солко байынан нагарадаланалар. Степанидар Тахиноваға сахасерин барабытылсыбатта үс мөлүүн иккүү солко байы аныга. Отмечу также блестящий успех наших атлетов в турнире смешанных команд по стрельбе из лука, где наши ребята взяли золото и бронзу. И, кстати говоря, бронзовый призер Степанида Артахинова сегодня отмечает день рождения. Поздравим ее с этим событием. Оттон Токио Корака ытыллыбыт паралимпиадага Россияттан ага сөздөрдөн эки спортсмен кеткен ылла. Кенилер ортолоругар сунтартын төрүттөгү Россия спордун үтөөлөк мастера Алена Дмитриева олорун волейболга ситихилякты кытында. Tokyo kurduk Irak doyduttan sitihilenen bihigi bir doydulakpıt jonugar sergetiger tiyen kelle. Kini olimpiyskay prizyor Aleksandr Ivanov kennitten tördon be sıl bolan baran suntar atın sport ürdük çipçalıgar attatta. Kihi betitten tutulup tak, betin uluğun onstoro kolaura. Min kolaura ça otut haspın tandakkıq par der devir olur dağımdı. Otan, tuğ, sporun anjarıktan makka bunden de, tabin? Atak uleliğin her tağımdı onton. Блин, головура эти спортка, те фанаситерин тебиштах, имбелитер обществолара миген онно ыңыраннар эти көрүнгө агаланнар. Адаптивный спортка кыр бутартан астанавын кенер кулга мактал, мында муңурго. Алена Дмитриева адаптивный спорт эгетигер отутса агар кирбите. Ага яксыл ихигер утумнак жарыгынан жүккөрдөк санаатынан олоро нере волейболга арасыя сүйбердемит командатыгар кирбите. Командандан оонюга паралимпиадага бехис местени ситиген кыйы үктеллек келен турара бир дойдулактаргар кен туттуу. Бу олимпийский кольса без кольсалах, анан биеме без лисинканы үрөтактап беттен. Ол беттер манны би үрүс бүгүн үрөтактап беттен. Россияны, Европаны ан дойдун аны бесинен хамы үддүк чыпчал олимпийский паралимпийский ойнулар. Онот би үтүк дебет үктерни бит. Onunla kesti artık besmeste bulan kelli bitti. Aluana birgü ülelebit yöremit jono kenini ılsıbıtın hıktıbat kahanda sanatın tüherbet innikige erellak kihi bıhıtınan bilerler. Ol kurduk sana kühünen oloğu salgan sport samay ürdük kirbitiger tiyde. Aluana ne beytin öre gattağını ületiger de hitihiler dağıt oluq. Onu kim beytin hep bütün kutakka nyokoyu otu üstün nyokoyu. Мертин качактар эти тууран тургутуна ханити кидди. Спортсмен Энники Былана кең барыта сана коту болдун. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сака телевидениете, Сунтар. Сонун мотетенник көрсө кадери.